wejdź w moją skórę i bądź nią przez chwilę. Żyj jak ja na stówę, choć to pierwszy bilet do utraty tchu, choć grozi respirator. Wiem, wrogowie pewnie chcą zniszczyć cię za to, ale ważne jest to, że jesteś sobą w tym tłoku. Bądź solą wokół dla wszystkich tych wrogów. Zapierdalaj pod bron na pochybel zabijstym, bo zawsze będziesz kimś w oczach twych bliskich. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. To taki nasz kierat, chyba wiesz, o co biega, bo miłość nie jest ślepa, co najwyżej głucha. Więc jeśli mówisz kocham, to mów to z serducha. Patrz, leje się woda, zapraszam cię do stołu. Wypijmy za błędy i za osaczonych ziomów, od korka do dna, by nie było kropli, łapiesz? Wypijmy za czas, który spierdoli przez palce. Jak pyskaty skurwiel, nie chcę żyć na pół gwizdka, no bo tak nie umiem i w sumie tak nie zyskam. Wichurę rzucam frisbee i staram się je złapać, choć czasem bywa tak, że studzi mi to zapał. Zamyka się klapa na moje możliwości, to w czynie desperacji używam cierpliwości, by potem znów na stówę pisać nowe zwrotki, żebyś mógł na fulla podkręcić swój głośnik. Gdy wbijam na projekt, daję siebie 100%, tak samo w egzystencję, kiedy wchodzę w ogień, bo życie jest jak płyta, tak ciągle nowa rysa i sam nie wiesz tego, kiedy przeleje się misa z esencją twego życia, więc z niego korzystaj i czerp to co najlepsze z dewizą Carpe Diem. Czytaj, chwytaj dzień maksymalnie jak potrafisz, daj siebie 100%, przecież i tak nie tracisz. Oddychaj pełną piersią, siebie całego wkładaj, jakby miał być dziś jebany koniec świata. Do utraty tchu chroń zbiór swoich zasad i choćby cię ubili, to nie daj siebie złamać. Lojalność na 100, a nie 50%. Jeśli tego wymagasz, to daj tyle samo proste, byś mógł kiedyś ją postawić nad i kropkę i stał pewnie za, a nie przed spalonym mostem. Ja do tego tak podchodzę, choć czasem niepewnie, ale wiem na stówę, że co ma być to będzie. Prędzej czy później wiesz, kiedyś to nastąpi, choć nie idę po trupach, by trafić do utopii. Przypał to minuta, więc bądźmy rozsądni, niech ochlo łyżeczką ciągle choć powoli, by te 100% nie liczyć na minusach, więc daj siebie maks i nigdy nie odpuszczaj.